Xolog non dame na Jesus nien ha muito cui mihoto. Telespectadores GMTV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Ha muito que falo hau amo Venâncio da Costa Pereira e o programa Havi Haburas Vida Espiritual para episódio 457, o tema Consequência de Amor, que a consequência dominian e a Semana Santa e Dané. Mas vai de Barona Hamutuk, lá Evangelho, na Bema, que está carga medita Hamutuk, e a Loro ainda hoje, não é toda a semana inteira. Foi o Evangelho São João, nian, dia a Nessané, ela Loro, nem a tutor Páscoa, Jesus Babetânia, e a Nebe, e a Lázaro, Nebe, nem a Halomores, e este a Rússi, Mate Siralet. Se a foto é hang calang nian bania, Marta mag servi no Lázaro mos, ho sira neve, tur, ho Jesus e a mesa, Maria lori mina morin libra e danian, ai morin lolos be folin bot, ha mina tia Jesus ni ai, no ha maran tia ho ni a fog. O malar anto mag sai morin tia. Tangne, Judas Iscariotes, escolante sira ida, neve sei saran Jesus, ba mate behan. Tan samak la fan tiha mina morin ne ba osten denario atu stolu hodi fobe e makia ksira ni kolia ne sane la ostan nia hanoin e makia ksira ma betang nia e ma naukten ba san nia lori hela bornal hodi hasai puat ne ve e ma hatama ba Jesus atan ba nia husik nia ba ba san nia hakara krai mina morin hodi hanoin e haloron e ma hakoi hao Que exira sei hamutuk na fatin ho imi. Kona bahau imi sei la hetan hau na fatin. Ema sude lubum bot hatene katak Jesus iha ne ba. Tane sira ba la os dei tan Jesus ma besira karak mos atu hare Lázaro ne ve halu moris hia susi mate sira. Ne ve Jesus halu moris husi mate sira. Leet. Tane duni sacerdote ulun sira futulia a tu oho mos Lázaro. Pasa tang nia ema judeu wain hadok antia husi sira hodifier iha Jesus. Hamaluk dobin sira lia maxoin. Maluk dobin sira historia de oin furek tep tebes. Ia bod importante rua católica bel reflete. Primeiro, da reka de Jesus ni oras a tomate besk da daunona. Jesus comece fona nessa wasiat Jesus anestan fora da unha lia menon e cuxba ni apostolo sira. Anestan mos interesan timor nian, e tani avó catua, e tani avó Félix sira, e aman sira, bolo, na vema jatene que antecira este justic mundo, né? Se justic que lia fuan murak, lia fuan menon, ba sira ni bei oan, sira ni oan sira. E ita bei oan sira, mas hakara ka talu botru ma dia ba ina aman ser avon ser bolok ser mate balu tein kalu na vema kriak balu halu botru ma ofrece biar ba tempo de negócio, né? Breve. Mas agora que manifesta botida na randomin, é carinho, manifestação, último carinho, vá, e também é uma situação de atúcio no mundo. Jesus nos experimenta a mesma experiência nessa tradição, na Láctimo e Tahalo. Agora, botida mina amore, é uma ida nessa Lázaro, é uma ida nessa Judas Iscariotes, né? Barak te teve zi, hita nimores, ou em Lorão. Nia, nessa se akan akan, hatudo katak nia, a domia maquia que sira nessa evangelho e actuir. Mas vê lá, Jesus de Niema não tem ira. E Niema de Niema, o Lori Bornal, a tua simo osan. Na. E aí, tem mores loro loro mos, vele acontece, que tem uma vara, Lori Bornal, a tua simo osan. A tua tama osan. E botida osan, saia nessa e tentação boa, tira o tempo para tempo, que dá a vara, halo e talo e tem a consciência. Ao cara concentra o lai para mim, amorim. Mores, né? E tem que sair minha morin e da moris nenian. Moris ne de facto, husi que des inis toi te mate e te precisa ha morin. O hin sinal di aqui da befeto ne, Maria, ne facar minha morin ba Jesus ni ain. E te husu graça que ita bela kala, facar minha morin ba ita ni ain. Malo ser ni ain. Katak, hatene ha hi malo, hatene louva malo. E da nema graça principal ili te husi primeira semana. E Semana Santa, né? Segunda coisa, a tua refila fala para Judas Iscariotes nem lá o que será. Nem usa interesse nenhum, a tu manipula, é meu malar antomac, a tu manipula nem a Roma clássica. Não, problema bote de tenar em termos de ikus, né? E temos belo mundo, uma tendência
no la lau canesan, itabel manipula mos na imaraumak, itabel manipula malo, itabel manipula what say the date, ne bema concentra liba italiana. Ita uso grasta, at ita level mundo va tentação manipula saune. E terceiro ponto, vita cara concentra, a nessa consequência de amor, se é manejado mi duni maraumak. Se é manejado mi duni creda, se é manejado mi duni povo, se é manejado mi duni família, consequência de amor, ne sarang nian. Ne sarang nian, ne foni an, ato ne povo retan liberdade, ato ne povo retan mores, ato ne família retan haksolo, ato ne uan sere creche, exemplos baraklos, botire consequência de amor. Então, reba ite ne inan kia ksira, katua sferis kia ki dili larang ne. Esforço mate an, fan kanko, fan pulsa, fan nasi kuning, fan seda det, besira pelo fan, ihe dala nini nini. Tambah karakter nuansa dan moris. Tambah karakter nuansa hetan mori, morin moris nenian. Ema kiak baraki timur, hakazan teves, ato manifesta kata sire hadomi sire ne familia, sire hadomi sire ne on, sire hadomi sire ne rain, sire hadomi sire ne nia povo. Mas dala barak, ita serrabe minha posição, ita serrabe minha fama, ita serrabe minha responsabilidade. Tu ira los a tau mata ba povo kia no mukit ne, ita viola fale. Ita buka bot hotu, hanesan Judas Iscariotes ne, manipula bot hotu, ba itanian, no ba itani familia dit. Ita ne me ikten husu graça conversão ne. A tu semana santa ita tama hofuan mos, laran mos. Ato ita hadomi ita nia rain, ato ita hadomi ita nia povo, ato ita hadomi ita nia igreja, ato ita hadomi ita nia maromak, ato ita certebes, ema neve me fiel ba doutrina santa igreja católica nian. Uma vez ao católica, é católica para sempre. Uma vez ao timoruano, é timoruano para sempre. E da nema graça boa ita nia justo, graça de purificação, graça de conversão. Que ita hau e mentalidade e tendência ato sai da octen kare, ato sai corruptor kare, Atu sai manipulador kare, hausu graça. Atu hau labele sai naokten. Atu hau labele sai manipulador. Atu hau labele sai bosokten. Atu hau labele sai maulohi no bilohi. Mai bihau sai eman de bimu transparente. Ia nemeromang di futar oin. Tama nemeromang usa hau nesse instrumento ira. Atu lori domin bai maselog. Atu lori paz bai maselog. Atu lori graça bai maselog. Atu lori salvasamos bai maselog. Ha desejo vaimi uma boa semana santa. Nebema santifica ita. Nebema halu ita hamudu que nessa manual em Binfeto. Halu ita hamudu nessa povo timor católico. E halu ita hamudu que ita nina maroma encarnado e a pessoa de Jesus nia. Nebema que sai mata e a cruz. Bebe que ta haluhan. Nisse imuris que as fila fale. Desejo vaimi uma boa celebração de semana santa. Seja louvado, nosso Senhor Jesus Cristo. E boa Semana Santa.